La broccoli athe lo. Mepik an. Phis carton si ke-elo. Athe kethe soli alamang ke. Mepik mepik an alamang la phis carton hedi. Ya, adung pen ta paklangpo. Athe thepik thepik an. Yo, bhari athe kethe soli. Athe thepik an, la thek athe ke neli bojar along ta theklongle, bojar along ta jor-o, jor ke jor-o mati di. Sitame la thek athe ke, la thek athe ke bojar along theklongle yo. Lasi neli Howraghat bojar along lapen Bokolia bojar along ta langdunlo. Sitame la thek athe kethe thu ke theklongle. Lasi bojar along aphan te dak neli hem along ke la phis carton along ke a-broccoli si themunak lo. Kethe thu ke adung pen paklangpo jo. Lasi la ethe vet si, ethe vet si lake ano 2 kg ke dokai la ethe vet si. Laso broccoli kethe soli yo. Lasonsi lahai along ta broccoli si elo neli chevai laplo. Cho-etlo, lahai along ta the the tangtun. 1 kg ke susi chet chatji. Pen labang thu thepik an. Lason ta si broccoli det kalilo, phulkobi ta thepik do, neli phis carton along ke video ta neli bonai-etlo. Neli video along lang-ik tame. Phulkobi ta thepik do, 2 kg anason phulkobi do. Lasi yo la broccoli ta mepik la phis carton along hedi. Cho-e mo nangne alam abang ke. The thepik thepik an. Lasi bojar along abang ke neli maximum athe kethe theklong hedi. Bojar along la ta thepik an lake 1 kg ason a-size lo, la thek ta, la thek ta theklongle yo. Bojar along ke thek ta ave chet chet. Labang thu kethe solilo. Lasi neli bojar along theklong ke, yo lason, lason a-size. Lason a-size hedi, lason la thekthek si theklongji. Lahai athekthek si theklongji. Sitame labang ke nonsi the helang latum ke hedi. Nonsi thebom helang. Lahai broccoli side lo. Nonsi the latum abang nonsi the chet chat helang lahai ke. Lahai ta 1 kg, 1 kg ke munduji. Lahai atum ta hedi. Si lason apharsi do jo bojar along ke theklong along ke. Howraghat bojar, Bokolia bojar ta neli lang charibomlo. Lasi thek-et the thu ke bojar along aphan te dak la phis carton along neli hem along ke, la phis carton along ke broccoli si themunak lo. Alam abang ke mepik mepik an lo, lasi phis carton along methekpik alam abang ke. Lahai ke sob lapu broccoli side lo. Broccoli arong side lo la-an ke. La adhok ke apu avelo, non aphi ke mukha lo. La aphrang aphrang, aphrang ke chumang apu dobomlo. Lahai ke kadokave la broccoli side lo. Laso line ke. So, kadokave ta phis carton along side lo. Mepik an alam abang ke. Lasi isi plus point abang ke lalo. La ili hem along emena along echo-e abang ahan a-taste ta prekchetji bojar along aphan ke. Pen te dak emena along kecho-e ahan a-taste chomemuji. Athema dak ke yo non ason fresh lik rop rop kelik pen tunphit, checholongphitji, non ason heji di, taja taja, ekdom rengsap rengsap, ekdom fresh fresh, ekdom kelik pen checholongphitpo. Lapen ako isi a-plus point abang ke lalo. Ili ke dak ke hem ke thang chemical fertilizer, chemical pesticide lahai kadokave ta use de mati di. Lasi lalo isi abang ke, plus point abang ke. Lasi dak thangta pi nangne, neli ajat dawai tovar ave. Lapen ajat medicine ta pipelo. Chainong hi la first ke ahut, alongle kebonai abang ke chainong hi lapen athengpi arvo akreng kechutang lason mix lo. Lapen inghan pen lason mix lo, anpar chainong hi akreng, asar akreng ta pidunlo, lapen elo, lapen anpar ke themuchot lo tangte 10 din ba 15 din pen tangte penang an the arong themuchot lo tangte la, Ako chainong ihi akreng ahar, laso chainong ihi akreng ahar kedotang, laso chainong ihi akreng lang pen mix si hopta isi bak, hopta isi bak bikok nangpo, lapen ke laso lang, laso chainong ihi ahar alang anpar hopta isi pen esamsam lahai ahan nong chorbom nangpo, lalo tangte lason a-result long-ikpo, yo, aro lason a-result long-ikpo. Athema mepik an bojar along ahan thek apatta masi longde, yo, la chainong, la ili hem ke ahan la-an kemelo, la-an kemelo. Lasi athang pes chemical ahar ta pipe det ta jo, la-an kemelo alam abangke, lasi dak mepik anlo. Lapen isi akeme abangke lalo. Lasi chemical free ahan emena jongsi lason cho-e pulote checholongpo alam abangke. Lapen lasi lason chainong ihi alang akreng ahar alang bonai, laso video ta neli mo arnisi bonai thupo. Lasi lata lang-ik tame nanglitum. Si lalo jo. Lasi la practical result lo, result lo la. Thang ahar, bojar ahar pipe pen chainong ihi ahar pen lok ta la-an kemelo alam abangke. Lasi jo, alam abangke chainong ihi a-power thepik an. Okay. Lasi lalo alam abangke, lasi mepik mepik alam abangke. Lasi neli mena tame kechero lo alam abangke, athema bojar along la thek athek theklongle. Lasi nanglitum sitame lason cho-ik tame hem along hedi. Lason face carton along hedi. Me thekpik alam abangke. Hai ke mepik mepik an. Lasi lake broccoli lo, lapen broccoli ke bang expert atum kaningje ta ilitum health aphan mepik pusi ningje mati di. Lasi lalo alam abangke, lasi neli ta cho-elo. Lasi lalo pini ke laso video si paklanglo, lasi mepik mepik an broccoli ta. Lasi okol la broccoli dedelo, phulkobi lahai ta mepik, neli video bonai tanglo, neli video along lang-ik tame. Lasi kaprek kaprek ahan tame meji. Neli pu paklang pon phrui phrui po, la motor lo. Motor lo, motor la athe dolo, arong lake me-olo. Lason thaksi la ke carrot lo, lahai ta carrot ta mepikji. Lapen lason thaksi pu paklang pon thu phrui phrui po. Oh, bokbok, lahai ke bokbok ta me-oji, lahai face carton sai te lo ke. Athe jangkrai lo. Lason thaksi ako paklang thu phrui phrui po. La face carton along, la ta face carton along lo, lake cabbage lo. Labang cabbage lo. Adung pen paklang po lake. La face carton lo mati di. La cabbage lo, lasi cabbage ta me jo alam abangke. Lahai ke. Lasi lalo alam abangke, lasi face carton along ahan ke kenang an me alam abangke. Jo, lake, lalo lasi laso video si neli pini paklanglo. Lahai abang non aphi ke broccoli lo, latum abangke apu avelang. Latum sitame arong mepiklo, latum tame dopo. Lalo alam abangke lason thaksi ako isi ahan neli paklangpo. Lahai along edok chowai laplo. Broccoli lo, anpar ke lalo, lake dhania lo. Dhania sitame carton along mepikji jo. Lake mepik arong, mepik arong the-o dhania ta. Lalo, lasi cho-e mo nangne face carton along. Lapen ke-e ta joike. Labang ke paphrang nai bokbok lo, non ke kecholong anlo, pini ke January 30, 2026 anlo. Lasi pini an chobomlo, cho-e bomlo. Lapen abang arvo print mon mat ke la bi atum vang mat arvo nangchoetlo. Athe adhok ke athe ta phrang nokanglo. Lasi la sitame face carton along lo. Lapu arong tui-o pu angsong an ta do lake. Pu la bonglang krap along anta athe arong athe dolo, pu anta arong dingpik alam abangke jo. Ke kemen er klar lo. Penang chowai longlo, cholonglo. Ke-e adim ke lake dak lo. Laso face carton along lo. Laso carton along si elo. Si pu angsong anta dolo athe lake. Penang cholonglo, lasi lahai ke chemical free lo. Bojar Ahar ke var masi var avelo. Chainong hi ahar lok pisi kethelo lahai bokbok ke. Lasi lalo isi plus point abangke. Thang chemical use ji pinlo. Lasi lapu angsong anta athe do. Lahai ke. Yo. Pu ladak kebong lang krap long anta jirdun laplo, la bokbok atumsi. Lake athe the-o. Yo. Okay, pu anta angsong anta do-etlo. Lalo lapen ladak abangke bonglanglo, lasi bonglang ta melo, la arong mati di. Lapen dak bonglang kejut anlo, lahai ke arvo thi laplo. Sitame non last angko athe dothulo yo lake. Non la chothulong hela. Okay. Athe polot olo. Chomepikpo. Si bonglang ta melo, la sitame daksi kelo, la ke adimlo. Lapu angtan amat la bang hetlo, bosta bang hetlo. Athema vo atum aning dopik fish carton lasi cholap-i mati di, lasi bosta bang hetlo. Lalo, athe ke lapen lapen angko angsong, angko dothulang, athe la, lake. Lake. Lata lo, lasi lahai chothulong hela. Penang an cholonglo. Si penang an keseplo, bonglang chonam nangne pinlo. Apor apor pen chodun longbomlo. Lasi alam abangke lalo, lasi fish carton longle sitame me, lapen lake isi akeme abangke lalo. Chemical ahar pi nangne pin pen chainong hi ahar pen lo kepathe ahanlo. Lasi lason cho-ik tame nanglitum sitame. Ela emena ahan. Anparke ekdom fresh, yo lason fresh fresh akemen sitame chovai longpo. Lik rop rop anpare chotun phit ekdom fresh fresh si cholongpo. Lalo alam abangke. Lasi nanglitum sitame lason cho-ik tame. Lalo lasi pini video abangke la-an chotlo. Lasi la fish carton along ke-e ahan a-result abang pini neli paklang-iklo. Lasi mepik. Nanglitum sitame cho-ik tame. Lalo lasi la-an chotlo pini video abangke.